Buenas, ¿cómo están? Hoy vamos a estar con la Ipanema cambiando fuelles de homocinética interior-exterior y tape rotor de distribuidor. Vamos. Bueno, lo primero que tenemos que hacer es sacar la rueda y después vamos a tener que sacar el semieje del centro. Para eso vamos a tener que soltar un poco la suspensión. Ahora vamos viendo. Como pueden ver acá, la otra homocinética está cortada y pierde grasa, y allá adentro la interior también. Para poder desarmar esto vamos a tener que sacar la tuerca del semieje. Para poder sacar el semieje vamos a tener que soltar ahí la rótula, el puntero de dirección acá, y eso nos va a dar lugar para poder alejar todo esto y ponerlo para el costado y poder sacar el semieje. Sacamos el seguro. Y ahora vamos a poner la rueda de vuelta para poder apoyarla en el piso y hacerle fuerza a esta tuerca que está muy apretada. Ahora con un dado 30 y un poco de palanca, vamos a empujar la tuerca del semieje. Ahora pusimos el gato fijo, estamos tranquilos que no se va a caer nada. Yo la doy vuelta para que quede el freno de nylon para arriba, entonces cuando apoyo la herramienta para extraer el puntero apoya en la superficie plana y no apoya en el freno de nylon. Con esto extraemos el puntero, todo así. Entonces cuando nosotros vamos apretando, esto se va cerrando y empuja el puntero para afuera. Ahora que ya tenemos el puntero afuera, vamos a sacar la rótula acá abajo. En este caso una 19.
Ahí sacamos esto, que es lo que conecta la parrilla a la barra estabilizadora. Ahora vamos a proceder a sacar las abrazaderas, retirar la bota, y hay que abrir un seguro para poder sacar la homocinética esta, y desde acá cambiamos los dos. Vamos arriba. El seguro. Ahí sería. Este es el seguro. Lo que hay que hacer es poner la pinza en el medio y abrirlo. Y calza en la ranura esta del eje. Aprovechar, ya ponemos un poco de grasa nueva y ponemos las botas. Bueno, ahí ya colocamos la homocinética exterior. Bueno, y acá quedaron prontos fuelle exterior, fuelle interior, todo nuevo, grasa nueva en las homocinéticas y pronto.
está pronto.